sendiri aja nggak sih? Mana angkat aja sendiri. Makanya berdiri biar Horas madihita salhutna dihamu amanami nanami suang songoni anakonami hamisian perhalado pasahaton selamat hari minggu ma dihita salhutna taparade rohata tapuji tuhata sian ede nomor 10 pitu taide hunai sada sahat tutulu. Jana tumiku si gonggomi jalo mamuji
debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni todi perbadian atau mapalangit dohot tanoon. Amin. Saya pobotohonmu do tuau dalan hanguluan gok dolas ni roha di adopan ni bohim, akka hasudungan ni roha do di siamunmu saliling ni lelengna. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martang yang mahita, ale Tuhan Yesus Kristus, hodo panodang nasitong, namadongani ganuk jolma na di portibion, sodakon mabohim tuhami, jala perbadiai marohanami, asa huta dahami dalan hanguluan marhite siani, say rajai mahami, asa unang manibil hami sian dalan nasitongi, ale Tuhan Jehovah, patotong marohanami, marhapor siaon tuho, marhite-hite to di perbadia. Amin. Hudul mahita. Tapuji Tuhan tasian ede nomor 72 taidehon ayat 4 1-5. Tatagihon ma patik ni dibata di minggu ta sadarion ima natar surat Matius 10 sada ayat 20 sia songonon madidok disi jakon hamu ma augaku marguru ma hamu tuau aina labok doau jalan aserep maroha asa dapotan hasonangan to dimuna ido sahatna atong rap mangido gogo mahita tutu adopan di debata hokbar tu patik nai ale Tuhan debata say pargugoy mahami mangulahon na hokbar tu patikmi. Amin. Tapuji Tuhan tasian ede nomor 412 sada tay dehon ayat sada sahat dua. Godang dope si guru honon mi asa tudos
tima dosa tanah godangi dia do pandi debata martangi yang mahita. Ale amanami jala debata nami na di Banua Gijang. Pargogo na sohatu dosan. Pardenggan basa doho jala ro di saliling niniling na do asini roham. Say marpamuati maroham di hajahaton nami. Jala say unang be ingot akka dosa nami. Ay jot do hami mardosa maradop ponho. Jala jot do husungguli hami rimasmu. Marhite sian pangalaw sion nami di hatam. Ale Tuhan Jehovah, say unang paingot-ingot pangalaw sion nami. Unang alang asini roham, say urupi mahami. Ho ale Tuhan debata hatuon nami. Palua mahami, jala sesa dosa nami. Alani anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni debata taringa tuha sesahan ni dosatta. Songonot dohata ni Tuhan Yesus. Roma hamu tuau hamu akan loja jalana sorat. Hupasonang pehamu. Buat hamu ma au gaku tuhamu. Guruhon hamu masian au. Aina labok doau jalana serep maroha. Asadapotan hasonangan todimuna. Ai labok do au gaku jalan yang do dohot nahupor saton. Hasangapon ma di debata na di Gijang. Amin hudul mahita. Tapuji Tuhata sian ede nomor 600 sia pulusia tai dehon ayat sada dohot opat. Hatani debata nagabi epistel di mingguta sadarion
Tersurat di sada Korintus sada mamukasian ayat 26 sahatu 30 sada tajahama marsikat soring songonon madidok disi. Bereng hamu ma akadongan pajojowon na di hamu dang piga hamu na bisuk mangihuton sibuk dak piga na gogo dang piga na sangapian. Akan natiuk di Portibion, jalan Marlea dipilit di bata, tung siswada ido, asa suado hononna nong jong jokian. Alaisian iba na do ubahin na di bagasan Yesus Kristus hamu, ay iba na do gabi habisuhon dihita, sian de bata dohot hati goran, dohot habadiaon, dohot haluaon. Ido sahatna martua do na tumangihon hata ni debata jalan nau piopsa. Amin. Tapuji tu hata sian ede nomor 470 sada, tay dehon ayat sada dohot tulu.
porsiautai songon na hinatidakon ni dong atas saha porsiaon di sadok portibion rap mahita madok. Au porsea di debata Jehovah ido ama pargogona sohatu dosan natu mo palangit dohotano. Au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah nasasadai ima na tinubuhon ni si Maria nagabe-gabean siaton di porbadia adorang sohabubuhan. Ido tuhata natumaon na bernit di panguhuman ni Silatus namate tarpajal do ibana di hau pinur silang natua tubanua toru dung ditanom namulak mangolu di hari patoluhon nama naik tu surgo lau hudul tu siamun di debata Jehovah amanai pargogo na sohatu dosani disima ibana pai mamulak sogot tu tanoon manguhumi halak na mangolu dohot na mate. Au porsea ditodi porbadia jala adong sada huria na badia huria hatopan ni halak Kristen akan na badia dohot dihasesa ni dosa dohot dihatai na madok mulak mangolu do sogot daging ni halak naung mate dohot dihangoluan na sorasuda. Amin budul mahita. Tabegema titing na masa dohot na naing si pamasaon di bagasan sa minggu. Shalom, selamat hari Minggu. Koros mari hita saluhutna. Tabigi majo titing na masa di hita dasa minggu dohot na ekspor masota di minggu sa mingguon. Titing HKBP Sentosa, Resort Sentosa Samarinda di minggu 4 Dung Epipanias, minggu tanggal 20 Januari 2023. Topik debata haroroan ni gugu dohot bisuk. Khobar tu data na masuk tu huriatta torok ni ruas nama ulang tahun di bagas minggon gudang na 30 sia halak. Hata ni debata imana surat di Pesalmen 104 ayat 37 endi honokku ma Jehovah saleleng ningolukku upalu perhinaluan maahu upuji debatakku saleleng adong dope ahu puja hamisahalai endi honokku ma Jehovah saleleng dingolukku upalu perhinaluan maahu upuji debatakku saleleng adong dope ahu. Tu sudah ruas ni huriatta nama ulang tahun upasahatami ma selamat ulang tahun panjang umur debatama nama dongane huhut nama masuk-masuk. Napa duahon danak sorang di hari Senin tanggal 27 Januari 2027 di bahasa-bahasa Tuhatta dosa danak boru di keluarga R Siaturi inang boru naban hipas dodak danaki suang-songoni nang natoras nape halaki maringanan di Jalan Revolusi Gang 2 Revolusi 2 Gang Cendana RT Walu nomor 46 termasuk sektor 2 Kelurahan Lok Bahu. Napa tuluhon sermon pelaharado mamuka sian hari Kamis tanggal 2 Februari 2020 pukul 18 manangna jamonom ita sermon perhalado dipatu pada songon nasomal pinangido ma tuhita ganu perhalado doho calo situa asaman doho ti sermon perhalado ganup ari Kamis. Napa paton penambahan guru sekolah minggu. Mamuka sadarion inang nyonya J Pasaribu Boru Siregar sian sektoronom doho inang nyonya J Pasaribu Boru Sinaga sian sektor tolu gabe guru sekolah minggu di Huriatta HKBP Sentosa.
Napa limahon pembubaran panitia Natal umum. Denggado mardalan acara pembubaran panitia Natal umum HKBP Sentosa tahun 2022 na di hari Jumat tanggal 27 Januari 2020. Kami perhalado rapdohot ruas ni huria pasahat maulate matu ganup panitia Natal umum sektor onom debata mangaramoti dohot mamasu-masu. Nah, terakhir penambahan anggota pro kantor, daftar penyewa gedung, dohot titing perhepengon, boy mata ida di lembara titing naung adong di hitagenup, di pasu-pasu tuhat tama huriana. Songoni masaha titing di hita, mulai tema di Tuhan, tapasa maruhata martanyang mahita. Ale Tuhan debata aman nami nama rabang son dia pandu gijang. Gok puji-pujian mardongan hamalate ma di pasat rohan nami. Di sala dinggan di basam. Sahat di bagas tikyon marhe pasad dohami. Di pataruho dohami Tuhan sen bagas nami gadu marsada-sada. Boy tolokas di bagas jormon yang marsaur dohoto memuji pasang opoko ale Tuhan. Ale Tuhan melatih tutudo di pasahat rohan nami. Dagi boto kami dodang alani gugu nami ali Tuhan. Alai holan asi dohot holong ni roham do Tuhami. Alani bangido matu totong kami tuho ali Tuhan. Unang holong tanggung holong mi Tuhami ali Tuhan. Totong mahami ramoti. Manang natudia pe kami mangalakka ali Tuhan. Alani pasahat kami mangulu nami on ali Tuhan. Mulai sa dari on saha rodi saliling nililing na. Iyak kadongan nami. Nasubuhi marsaur dohot to di bagas joromon di bagas tikyon. Manang na ahape halangan na Tuhan tak pala di boto kami. Ala tutong do pasahat tutami nasida tutong tuho. Asa tutong nasida di bagasan las ni roha. Di bagasan pos ni roha. Lama muji pasangop poko. Molo adong tuang na di bagasan persahitan naso parbinoto kami ala Tuhan. Apeo matangamu nahwa uhaswe. Marhite-hite obat do si panganon. Gabi hamamalum ni sahid di tonga-tonga ni keluarga. Asa buhay na sida marlas ni roha. Na mangulahon akaulahon nombar suganupari. Imananaing tungulu suganupari ale Tuhan. Tarlumuy ma na yung mamuji pasangapong guarmi ale Tuhan. Danak na di pelamam. Ito ganup to kami rumah tangga namin gadup. Siya na mekmet. Sanggi matutu ibu-ibu magodang. Stok kama aka panahitan. Padaw aka tahitay ni suwuls na mangganggo aka tua kesehatan na. Nagsongonyak ka na poso ng trimaja ali Tuhan. Di na mga lului aka persikonan na lumiduwenggan. Leo ma sisuwe dengan kemampuan na sida. Asa mananda na sida aka parbinotoan na. Alani o matotong mangidu pagugod parbisukan na siya koy ali Tuhan. Ulo akan na di perkulian totong maramoti na sida pada zaman-zaman sonaron gudang akahalangan na dihalak kami. Terluboy masa-masa ni kemajuan sonaron na Tuhan. Gudang doak keraguan dihami orang tua. Ala lipas akka iyanak panami dosen pangkaratuan na Tuhan. Ala ni upasah tami totong na sida. Unang na sida tarikut-ikut kemajuan na merusak akka doak kepikiran na terluboy ma Tuhan persyawan na Tuhan. Molo na ka namang ngali perkerjua doa karokap. Kau matotong dapat tuduh sesuai dengan tu akah persyawan doa talentana ale Tuhan. Pas marohanami ale Tuhan. Dang tarulon kami sasudenai. Molo sohodo totong na mangaramoti na mangajari kami. Ala nileo matuhami sebagai orang tua kemampuan untuk menafkahi biar secara jasmani maupun rohani ale Tuhan. Di boto kami do Tuhan dang bergugu kami yang gosohodo nama dongane yang salu na ale Tuhan. Ale Tuhan di bata amanami na marhasun bagi jang. Soksoni dapat dibagas tahunon. Nana yang merencana mahuriami ale Tuhan di papukaun parapaton akan yang menganggaro sudi akah perluan di huriam ima songon huriam na adong di HKBP Sentosa ale Tuhan sudi akan direncana honi akka panitia do akka parhalado dok songon di terlubui ma akka pardita anggia masih sada hata sisada urut tami dohot akka ruasmu asa totong nalau pada medameho padingga-denggat tuha dingganon ni huriamon ale Tuhan. Alani Tuhan, mula adong penong parapoton securu ma akka na mga rohana setungguli rohani ruasmi untuk soni hai perdadado asasa tok kami sisa ada pendapat lebih untuk menekatkan kemajuan ni huriam bonale Tuhan.
Soksoni do beto Tuhami akka parhalado saluna. Leo Tuhami hagugud hasadaon roha. Dina manguluhon akka parhubason nami asa totok kami di bagasan ringkas ni roha. Unang gabe kami parungutungut bolo adong akka ulahon nang murangi letuan. Alay saling mahami marsyajuan akka nang murangi asa butut tong salamarsanga magwarmo. Asa tong dami mahami di bagasan mangulahoni ngunang kurang mang nahapi aletuan. Asima urham Tuhan, nagtokin na bigyan namin mabarita na uli ni pasahat na posomi, urapi mana marhite huasomi, asa buo di pasahat, barita na uli Tuhami, nagabi nagabi si pahusoro-soro di ngulo nami, asa nagabi labihot makapersaon nami alituan. Ala jumbulo masisa, dusa namin nagudangi, asa tama kami di adopamu. Kalau mga sahong guar niya nakmu, Tuhan Yesus Kristus wartangnya kami tuho. Amin. Tapuji Tuhata sian ede nomor 630 tolu. Laos disoma tapapungu pilihan sada adot sadabi. Yesus do Tuhanku, sihon komawon, ibana doha posakit. Tangan nanagogo mano Yesus do Tuhanku, ramotiawon, nama rogoyhon diriko. Nanggo parungilon, godang nati divan rohako. Tuhanku toko sumarihon awon, matua sona ton
bata martanyang mahita. Ido tutuale Tuhan toktong dohami marula-kula madok moleate Tuho disaluhuna asi doho denggan ni basam nama dongani ngolunami sahatu tikyong. Terlebih le Tuhan rodohami tu bagas joromon imale Tuhan mamuji pasangap guar munabadiai asi marohama le Tuhan dihatam nanaing tangi honon nami patau hami le Tuhan mangulahosa di ngolunami siganu pari makuling mahwa le Tuhan anu ngarade hami laho tumaing hosa marhite Kristus Yesus martanya kami Tuho amin. Shalom. Selamat hari Minggu ma dihita saluhutna. Hatan itu hatan agebe ujah dihita di mingguta sadarion. Imana tarsura di buku Job bidu 12 mamuka sien ayat 10 tolu saharo di ayat 25 songono maha hatan itu hata takas mata paihut-ihut. Habisuho dohot hagogo onni debatang. Madapot di ibana habisuhon dohot hagogoon di ibana do panuturion doho panibangon idama ibana mangarupakon gabedang beda pot paulihon ibana makurukon sadabawa gabedang adong natuk paluahon idama ibana maniopi aek gabe marsik luhutani ibada muse palukason gabe marbalik tano di bahen madapo di ibana doha gogoon dohot hapatason guru di ibana jol manalilu doho nama ngaliluhon ibana manogihon aka panuturihi ratabataban jala mau to aka panguhumi di bahen ibana makar hari uhum roha-rohani aka raja jala dihohoson rate tugoting nasidang ibana manogihon akamalin bahen tabataban jala ditinggakon tutano halak namarhuaso ibana mangusat pamulungon sian halak napir tahak jala dibuat panuturion sian halak namatua ibana mangusehon haleaon tuaka raja jala dipahodur hohosni halak nabegu ibana papatarhon akan nabuni sian haholomon jala dibuat do tu hatiuron linggoman ni hamatean ibana patibulhon aka bangso jala diago muse ibana pararaton aka bangso jala dipaudar muse ibana mangusat roha sian aka partigori partogi ni habangso di tanoon jala diluluhon nasida di halongonan suada dalan jadi dadak-dadak nasida di haholomon somar hatiuron jala rabak-rabak nasida di bahen songon halak namabu ido sahakni turpu jamitata hurian itu hatta napungu di bagasan Kristus Yesus nungata tangihon hatan itu hata jalanakina didodo di judul perikopna habisuhon dohot hagogo onni debata jala taida mamuse amangi nang tema ni mingguta sadarion debata haroroan ni gogo doho bisu mulo taida do lapatan ni Epipanias hapapatar minggu hapapatar patar dosa luhutna dia do pani debata. Tidak ada yang tersembunyi bagi Tuhan. Imana taida amanginang. Nuaing nunga saat hita tu minggu perpudi Epipanias taboto donakina lapatan ni minggu Epipaniason ima minggu hapapatar. Ima nuaing napinapatar ni turpuko tu hita ima di persoalan ni si Job nama cai menderita ibana jala musenang dongan nana tolui si Bildad Elipas doho si Sopar rodo na tolui dongan na laho mangapuli si Job alai tolusa dongan nai menyalahkan si Job
di salahon nasida do si Job di keadaan nama satu ibana. Adi do nasida godang do dosa ni si Job. Alai taida mamu senang alan ima sai di dosa nasida si Job asa paubahon rohana. Mulu songok kita manginang hati-hati kita laho mangalehon apul-apul tua kadongatate. Unang gabe manguhumuhumi hita tu dongata. HP dalan nanakinan na laho mangapuli do. HP gabe menyalahkan ate. Odo na masa di perngoluan ni si Job. Taida manakina ditolu dongan nai gabe disalahod do si Job. Alai martahad do si Job madok na swadong salah na niulani dingolu ni si Job. Di doki bano ditekas danga dok salana. Jala toho doi di batas sendiri amanginang di dok do tu si Job aidanga dong bawa tu dosan ibana maroha di tanoi. Daulakna tigorna biarna dohok mida de bata. Jala di padau dorohana sian hajahaton. Ima nani dok ni de bata adorang taida namasa di permuluan ni si Job. Ido debata tu si bolis. Dia behirana berdebat kusir ma nasida. Ai saya merasa doa kadongan nai nang uboto saluhut taringo tu perdalanan ni si Job. Imana taida amanginang. Jala pikiranna dipakai nasida laho memahami namasa di ngolu ni si Job. Sehingga misi daripada sahabat lebih merupakan usaha penghakiman daripada penghiburan pastoral. Jala para sahabat mengambil kedudukan sebagai dewan penilai yang siap menghakimi seorang pelanggar yang keras hati. Imana taida. Ala parbinotuanna dohot hapistaranna di pangasahun nasida. Gabe diduk nasida matu si Job partigori ala partigor do si Job ate. Partigor do si Job alai gabe songo parjaha ma si Job di rohani aka donganna. Imam bahai si Job songo namuru jala bereaksi maibana. Daktar jalo rohana di hatani aka dongan nai nama dok tu si Job songon parjahat. Jala taida mamuse pola di dokibana di ayat 2 saharo di ayat tolu au pe maroha do songo kamu dak pola talu au tu hamu hape pola gabe di rehe-rehe hamu ahu ima di dok si Job tuak kadongan nai alai yang go si Job di ida ibana do sude sian sudut pandang ni debatang jala sude nama sai tu ngolun ibana imana lahu menguji keimanan ni si Job. Asa taida manginang akan masa di perdalanan ni ngoluta molo tung masa pe aka penderitaan aka hahacito tuhita saluhuna ima dalan ni debatala homarnida mamerek kita songo dia do hita tutu dihapus ciotai mangolu do manang dadang alai taida ma di ngolu ni si Job mangolu do hapus cionna jaladak pola dia rohani ibana dia kana masa di ibana. Pola do di dokibana tu istrina penang di dokibana doi. Debata nama ngalehot, debata nama buat. Terpuji ma debata. Dihapus ya dia be nadapot si songoni. Di ngolunya kapar jolma sinuai ngonate amanginang. Mulut taida do danga dong. Ayo hola masa pe kana masa, pitur madetu, pitur madele. Alai si Job dipakai bana do habisuhon nasiat debata. Mergogo do ibana jala benar-benar do dihangoluhon ibana hatani debata di perdalanan ni ngoluna ala di rohani si Job patardo saluhutna patardo holong ni debata di ibana jala di ida debata do songo dia perdalanan ni si Job ala danga dong dosa tersembunyi na niulahon ni si Job sahalak na luar biasa do ibana. Ala ipe tong do di do kibana tuak kadongan nai. Ise majol ma na somar salah. Ise majol ma na sempurna.
Nomor lapatan mai sudedo adong be salana. Sudedo mangulah dosa. Alai mana ga besada acuat di hita amanginang asa benar-benar hita marnida sude pabahenan di bata di pardalanan ni ngoluta. Molo masa aka penderitaan ini datung nagabe di pasobu de bata hita. Alai di pergugui do hita. Dilehod do musenang tipak tu hita pasu-pasuna. Dang di pasobu hita. Alai di tiopi de bata do tangata jala toktong do saidia puli de bata rohatta. Terkadang memang dakta sadari sian hal-hal na mepe mungkira dang tarjalo rohattai. Alai mana masa nang di pardalanan ni ngoluni si Job. Ido makana si Job sada tiruan hapur siaw na luar biasa doi dilehod de bata tu hita marhite turpu jamitata sadarion nang tu hita. Artina amanginang unang gabi tapangasaho pikirata uto-uto tap laho manibangi na masa di pardalanan ni ngolutate. Saluhu na isa guru di debatado. Jalanunga di boto debata ahana masa tuhita. Jala debatado na utad da tuhita ganuk mersada-sada. Tuhan lebih mengetahui kita. Mulutai dadona suami istri penang. Uludo kadang dang marsiboto rohate. Uludo hola songoni. Dang taboto aha di pikiran ni dongata. Dang taboto aha di pikiran ni aka keluarga ta. Alai saluhu nai di boto di batado. Mulai sia 5 tahun sahatu patah di boto di batado. Ahana masa di perdalanan ni ngoluta di boto di batado. Alai ima manginang nama baik kita asa benar-benar kita mamake habisuhon nasihat di bata. Alai dia kena sopersea tu di bata. Hauto odo silangi di rohaniaka nalau mago. Alai di hita saluhuna marhite turpu jamitaon asa benar-benar mahita mamereng na masa di perdalanan ni ngoluta. Asa unang be masa nama dok dirita na ujago dirita na benar-benar sempurna te. Songo dongan ni si Job nakinani. Dalam nasida na yang mangapuli do alai gabe menghakimi. Jadi dihita saluhuna marhite turpu jamitaon asa benar-benar ma tabereng na masa di perdalanan ni ngoluta. Jalan na tau do debata manibangi saluhuna di boto debatado ise hita na benar-benar mangulahon ulaun nasihat debata. Ala nakina ni dangadong na tersembunyi sian debata na tau pamoto do ibana. Artina dihita saluhuna marhite turpu jamitaon amanginang di debatado habisuhot dohot hagogoon. Jadi dihita saluhuna unang adong nama muji-muji diri. Unang adong kita nama dok hita na usit tongate. Somal na do songoni molo masa akan nama satu dongan na saya selalu do menghakimi. Ulu nai ulu tutu ninna rupani kan. Saya mau do songoni. Saya ulu do musenang di pahata-hata. Ai modding pei alana so dibuat do marubati na musenang kan. Saya sama penghakiman. HP na so diboto ibana do nggak dibuat-buat marubat tu satu son do tak kalen na asing kan. HP olo do pena manihai tu keluarga na marhabut ni roha. Olo do masa si songonitong. Alai dihita saluhuna unang gabe pajolohu hita makatahon naso benar-benar taida kenyataan nate. Alai molo toho si tutudo amanginang mari kita benar-benar melihat itu semua dengan penuh hikmat nasihat di bataate. Unang gabe manihai hita tu jolma. Unang gabe pagada-gada hata tu aka jolma. Alai saluhuna hata nasitongi mata hatahon tu saluhutna aka dongata. Jala ido tong acuat di hita marhite tu hata Yesus Kristus. Songo dia de bata
benar-benar do ibana tiruan jala sitong do saluhuna hatana jala ido tiru dilihat dihita saluhuna asa benar-benar mahita maniru habisuhon nasihat debata jala molo halak napistar belum tentu marbisu kate alai molo didok halak nabisuk na pasti amanginang nunga disibe sudenang ala batu jolohon nasihat debata ala olo ibana mangulahon hatani debata. Ido molo jolma nabisu. Ido makana molo taida do adong sahalak namalo napistar alai madabu ibana tuaka hal-hal na benar-benar membuat ibana gabe terrobung omma sahalak naso merbisu. Hape nakinani adong do hapistara di ibana alai dang dipakai ibana habisuhon nasihat debata. Taida madi ngolu ni si Salomo habisuhon ido di jalo ibana nasihat debata. Ido perjulu sahali di jalo ibana. Datung nagabi hamoraon. Hapenang molo taida amanginang bebas do si Salomo mengido ahasiat debata. Ahado pangido musenau inna debata tu si Salomo alai si Salomo mengidohon habisuhon hikmat dan kebijaksanaan asaboi ibana manibangi naroa doho najahat asaboi ibana manguluho bangsoi ido makana sada kasus diperhadap do tu si Salomo alai benar-benar do tarida habisuhon nasihat debata songoni manang di perdalanan di ngolut tamanginang unang gabe patujoloho kita te unang pajolohu hita makatahon taringo naso benar-benar nyata nata bere ngate nanggabe pagada-gada hata hita maradopon aka dongata jadi di hita saluhuna marhita turpu jami taon asa benar-benar mahita marnida nasi tong do di bata na patar do di ibana saluhuna jala taida mana sada kasus Nabi nahen nisi dautate dosa na luar biasa dosa yang tersembunyi di rohani si Daud dan diboto dibatai jala satok kini adong do tubuh di rohani si Daud dan adok pa boto-botoi na rohani ibana hapenu nga dibuat ibana sada kesalahan nama bahen ibana gabe terrobu ate termasuk mai dibuat ibana istri ni si Uria dengan pembunuhan berencana tu si Uria. Tarida dui nyata dui jala tabereng mamu senang ahana masa di perdalanan ni ngolu ni si Daud. Di debata do tu si Nathan asa dipaingot si Daud. Alai di si marupani taida ma patar dosa luhukna dia do pani debata. Tidak ada yang tersembunyi bagi Tuhan. Sudah patar do di ibana. Jadi unang ta coba-coba amanginang laho mabuat naso hakni hitate. Dan hakta alai tabuat. Odona gabe sada persoalan di hitate amanginang. Dosa yang benar-benar sudah kita tahu tapi tetap diperbuat. Oma sada taingok ma uhumani tetap berjalan. Hukuman Tuhan pasti ada. Unang gabe tadok, ise pa boto-botoi ninna rohana kan, ujungna olo marupani, korupsi, dukoni musenang, di paru-aroa dongan na di sada-sada perkerejuan na, asa digeser dongan nao dukoni nakok jabatan ba ibana, masa dosi songon itong. Alai taida mamanginang satok kidoi. Dan gabe pasu-pasu amanginang molo tabuat naso hakta. Persatok kina doi. Taida ma satok kido di lengser hode bata sude aka pangago di bangso Israel ate. Ise nama ngalo-alo bangso Israel satok kini do di pamitok di bata. Termasuk ma aka raja Mesir, raja Fir'aun. Termasuk ma muse raja Nebukadnesar. Dohot aka raja-raja Asyur musenang. Satok kido di lengser hode bata nesida. Jadi di hita saluhu nana margogo do debata. Margogo do tangani debata paluahon. Sude akajol mana mangago ibana. Jadi di hita saluhu na unang gabi adok kita pajogal-jogal rukungate. Molo di tahun 2020 toluon baru masude.
Ibaru nang parrohaon, ia senang pakataion tulus nang parrohaon. Imannya kita. Unang be adong be mengolu di haholo monate. Hape taida ma di tahun 2020 toluon, molonung atau baru masudenang. Tadi ko ma aka pangalaho narorang na taulahian ate. Alai molonunga di dalam na toho hita nasi tok kita tatingkat to matong kualitas keimanata. Unang bega be menurun ate. Unang doga be olo hita laho mangihuton aka pangalaho na sositiru nate. Gudang madokon tu ibana. Aisau ti don pada potong muni na musengka tu dongan naukan ujung na gabe olo ibana tartai rohana mangulahon narorangi. O ulo tutuni na ibana musenang ujung na gabe doho ma ibana siula haja hatuni. Nang gabe songoni hitate. Unang marnabosa kita amanginang mangulahon naulina denggan. Saluhu nai di pare toko debatado itu hita. Lehononi debatado musena dumengga tu hita. Jadi unang do gabe tadok suadong lebani na burju ni na muse nangkan. Suadong lebani na mangulahon na sitong ni na muse. Banyak yang seperti itu. Bosan mangulahon akka na burjui. Baharu molo akka perhala do peolo do songoniate. Atau ema suadong lebani baringgas ro tu persermona ni na muse yang do takalan na asingkan. Olo do masa si songon itong. Alai dihita saluhu na mari. Biarlah Tuhan yang menilai, biarlah Tuhan nama mereng sude aka ula-ulatai. Unang gabe asa denggak kita di bereng colma ate. On termasuk maun kemunafikan ate. Burju-burju so dia maun ate. Berengom maun songon naba dia hape ibana do na ubusuk sien na ubusuk. Godang do tong pangalaho si songoni. Jadi dihita saluhna unang tabuni honate pangalahotai sude nate amanginang. Alai saluhu nai patardo dia do pani debata. Saboha-bohana pehita amanginang manabuni hon sude aka hadosaon kejahatan yang sudah kita lakukan yang pasti Tuhan melihat. Di bereng debata doi. Ido makana dung masa kana masa tu ibana olo tutu. Perdosa na godang doau. Olo tutu songono do hape au na sailaun. Pitornita do di bagasa rohata molo nunga masa akan masa itu hita. Karena Tuhan menghajar, Tuhan menghardik orang-orang yang mangalo ibanate. Dialo isena mangalo debata, dihajar debatado, dihardik debatado. Jadi sotung do gabe adong hita madokon dang adong uhuman di debata ina musenang. Odo na gabe salah manginangate. Tetapi mari setiap dalam kehidupan kita ini ibaru masudenang. Unang biadong beak kana lohot akka pangalaho narorang di tonga-tonga ni ngoluta. Ala uhuman di debata adong do di tonga-tonga ta. Jadi molo mabiar do hita di siamanginang taulahom ma naulina denggani. Tapai baru marohata jala toktong mata pasolho dirita tu ibana. Ala holan ibana do natuk na palua ho kita. Danga dong selai debata ate. Holan ibana do. Molo na yang balua hita tapa botoho sude tua do pani debata. Tapa patar saluhu na tua do pani debata. Ditanyak tai tahataho tu debata. Songo dia do pangalahota nasai laun meradopon tu ibana. Iko songo ni do amanginan. Jala unang adong dihita na marjogal ni roha. Molo adong do aka musuna manginang nasai laon iba na mangulahon aka hajahaton. Mari meminta maaf. Dangi do iko narong do dihita roha kesadaran laho mangido maaf tu aka dongata. Alai molo danga dongi dihita manginang barang nabi no otobiate. Ala ido molo songon ngoluni hak Kristenon. Harus saling mengampuni, saling memaafkan. Jala molo adong na dongata na minta maaf tu hita tajal watong. Unang gabe tatula kate. Ai debata dakkia ditulak kita. Debata selalu do dijakon aka jolma perdosa. Ima acuan na dihita manginang.
Taida holong ni rohani di bata balga ni rohana nang tuhita jolma perjahat. Jaladanga dong dijujur di bata saluhutna kadosata. Alai benar-benar do ibana mernida. Songo dia do hita rupani. Olo do hita mengakui sude tua do pani di bata aka paulauta na sudenggan bohado tutu. Jadi di hita saluhutna asa benar-benar mahita tirua natet. Tirua di tonga-tonga ni keluarga, di tonga-tonga ni huria, terlobi di hadapan ni Jehovah. Ikoni do ngolu ni na persea. Unang do soina maleleng na hita gabi halak Kristen, alai. Soina matong jorbu ni pangalahona, jaladanga dong nature diula di perdalanan ni ngoluna. Saya maos manggulahon aka narorangi. Jadi di hita saluhna ikona dong mahita paubah roha jala ido na dipaimani debata siak kita asa tok kita manginang mangulahon nauli na denggan jala tiru mahita ido na nihirim ni debata siak kita manginang alai molodanga dongi tuha matian sisa leleng ni leleng na mahita ala boha ala sai tok tong dope hita mengolu di bagasan narorangi. Tardok halak Krista do ibana alai. Saya toktong ba ibana dak persea. Dia kapabahenan ni debata. Jadi di hita saluhuna patardo dia dopan ni debata saluhuna. Dangarong na tersembunyi dia dopan na. Jala benar-benar do di jakot debata hita nak kita pe. Songoni manang tuak kadongata asata jakon saluhutna. Jala toktong mahita pai baru ngoluta asa unang masa be aka na say toktong madok diri na sempurna manang songon aka dongan ni si Job na madok si Job sahalak perdosa na utusan unang beadong na songon niate alai tetap mari sadar mahita diaka parulautan arwai jala toktong mahita mangihuton lomoni rohani debata asa mangolu hita. Carilah yang baik, jangan yang jahat supaya kamu hidup. Amin, martanya yang mahita. Ido tutuale Tuhan, toktong dohami, marulakula madok mauliate tuho, disaluhuna asidoh denggani basam, nama dongani ngolunami sahatu tikyon. Terlebih oleh Tuhan dihatam nang hutangi hok kami. Ajari pergogoi perbisuhi kami. Asa tahu kami le Tuhan mangasahoko di perdalanan ni ngolunami. Asa unang mahami sadiri hu pangasahok kami. Alai toktong maho le Tuhan namanai tirohan ang pikiran nami. Tu dalammu nadinggani. Atong ale Tuhan nang dihami pesaluhutna. Huriam hakabepe sentosa. Lehonom musa dani roha dihami saluhutna le Tuhan. Lehonom muhahipason hagogona bisu Tuhami. Asa marbisu kami le Tuhan di nama dalani ari-ari ni ngolunami. Jala tau hami le Tuhan mangulah katam di ngolunami siganupari. Asima rohama le Tuhan. Homa toktong nama dongani hami saluhutna. Jala toktong maho hupatujolo hami le Tuhan. Asa toktong ale Tuhan. Miam maholong di hami ganuk marsada-sada. Jala hami pe toktok kami le Tuhan. Marsi haholongan nasa huria. Jala toktok kami le Tuhan gabi tiruan tu saluhutna ruasmu. Asa toktok kami le Tuhan. Saling masujak konon dia kahagaleon asa toktok kami le Tuhan tahu jala toktok kami le Tuhan maka mulate hod dengan nibasam di perdalanan ni ngolunami asi marohama le Tuhan toktok mahona marsi jongjong di tonga-tonga ni ngolunami ganuk persada-sada atau ngale Tuhan om matangiang nami jala homa le Tuhan nama masu-masu ngolunami sahat di homa hami saluhutna mau lihat ma dia sini roham marhite Kristus Yesus martain kami tuho amin mare de mahita papungu pilihan Lord.
Tatanya koma peliata tuado pani debata martanya maheta. Ale debata manami da di Banua Gijang. Hodo haroroani saluhu seleho-leho na dengga doho na saulibasa na mauliutus. Upasat hami masih anani leho mitu hami pilen nami tuho. Say jalo may gabi uap na husus di jolong. Pasu-pasu may jalaramoti. Asa hupar hasya kami pilianon. Pati bulhon harajomu. Di toa tongani huriam doho di pertibion. Buhay marohanami marhite-hite todim. Asalam hutad dahami. Godang ni sileho-leho mitu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Di Banua tongan songona di Banua Gijang. Lehon ma tuhami sadarion hangoluan siapa hari. Se sama dosa nami songon panesa nami. Di dosa di dongan namar dosa tuhami. Unang hami tokiho tu pangujunan. Palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata mahita. Di sodako Tuhan debata mabohina tuhita jala asima rohana midahita. Di dopako Tuhan debata mabohina tuhita. Jala di pasar homadamena tutut ditabe. Amin. Shalom, selamat hari Minggu ma di hita saluhuna.